chini Tiprasa haino hai gari bai chukrujagwi thwi philangkha. Hai se o swkango masa khoroksa tiyachar khainai gari bai chukrujagwi thwi paimani se tini hai o haino hai news nukphilangkha, thwi philangkha chini takhuk khoroksa chakra gari bai chukrujagwi. Hinkhe no news o je nukmani oro jaga o je buchimani mote hinkhe no chini takhuk thwi thangnai senior citizen lagbag boyos wngkha 60 bochor hai rok wngwi thangnai ha, hinkhe bo lama o bachaui tong pho. O jaga o se auto driver phaiwi hai si mane bono naitugwi rephrewi phaiwi si chukhru phaimani hai khe buchiwi. Khe chukhrumani pore o kwlai paila chukhrujagwi hai pha si boni bwsak swi si tei si maloi si phere kho pho. Khe oro jaga o bini bwsajwk bono nugwi phaiphimani si bini bwsajwk mungsa si buphi pho. Khe boni bwchamarwi no phai, boni bwchamarwi phaiphimani boni bwchamarwi no bo bu pho. Belai no omo le yaklaiwi thangna ha. Che de kaham khe sijak tongo, rephrewi si chukhru pho, boni pore o si tei kwlai paima si bono rephrewi si tei si chukhru phi pho, phere phi pho. Hinkhe oro borok boni bwsajwk nugwi, boni bwchamarwi nugwi phaima si, bwsa si buwi si kwlang thangjak pho. Khe uansugwi nai sidi. Bahai wngkha no o borok chukhrunai rokni uansukmung. Che de ni khaio. Hinkhe omo hai rokno daiti rwngwi jail o je thwiya sak si 302 dhara si roni nango, tani hwnmale bo che de si bo khaibo. Boni naharmung si chukhruwani bwtharani. Chini takhuk thwi bo thangna ha. Khe bo hai borok rokno rwngwi, borok khorok bwswk bo rwngwi, 302 dhara rwwi, daiti rwngwi ma chonai. Tripura Police, Tripura Gov, daiti ni bo hai borokno rwngwi ma chana. Omo hai je gunda khainai, omo hai je mafia, omo hai rokno daiti rwngwi ma chonai. Omo hai borok rokno chini Tripura o santi khe tongmano tension karwi situation haya khainai jat. Manipur hai khe omo hai borok rokno swnamani chesta khaiwi tongna. Chini oro bo sentiment tongo. Chwng Tiprasa ni bo sentiment tongo. Chwngbo jolewani muchukya hai phano jolaiwi thangmano. Haini mano Tripura Police rok, Tripura Gov rok daiti no omo hai borok rokno rwngwi jail o je thwiya sak jate bono nugwi bui bo khaya, bui bo omo hai wngya no tei bwskang salo bo hai khe rwngwi daiti ni chowani wngthung. Omo tei rok le belai no chende borok wngkuk laha. Ang kha khaio, kam khe no share khaidi, chwng jotono award manglai bainai. So hambai, love you.